เอาล่ะทุกคนเราเสียเวลากันมามากแล้วเราจะไปเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บของอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังห้องเรียนวิชาป้องกันตัวครับผม Stupefy Is that all you've got? Sebastian Saro Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, ใส่หมวกอยู่คนเดียว you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? Levioso. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Mm-hmm. โอ้โหมันตามเลย Levioso! ยกของเหรอ Now, let's try something a little larger. โอ้เจนกำลังเท้าเก้าอี้เลย Let us begin with a Good basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate with earlier. control spell อ่า Levioso! Now, the basic cast. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. เอาละมันให้ฝึกกับเพื่อนครับ Levioso! This should be easy. อุ๊ย You're good. How perceptive. Complicates things. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first. Let's just say it real quick. สี่ I do enjoy a lively duel. Try to anticipate your opponent's next move. Stupefy. Watch your opponent decide to attack or defend your ล่วงไปซะแล้วสิ Not On bad jump. for a beginner. You give as good as you get. เพื่อนเหม็นจีน่าเลย I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins,
is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Revelio. เปิดก่อนเปิดก่อนเพื่อหาผม Nice work. ว่าไงเพื่อน I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. นั่นแน่ Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. ว้าวเหมือนมันจะชวนเราไปไหนด้วยอะไรแก Sebastian, he's strong competition. Well done. Crossman ราวัน Secret Duel คลับนี่เป็นเควสย่อยนะฮะวาร์ปRevelio. ว้าวได้ชุดอีกแล้วชุดค่อนข้างเยอะมากเลยนะขึ้นเหรอขึ้นหรือลง
ลงแฮะกับเรเวนครอเหรอใช่ปะไม่ใช่นี่ฉันไปที่ไหนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดแมปครับทุกคนHaunted Toilet เป็นห้องน้ำผีสิงเฮ้ย Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as we're only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory, not the tea. Glad you can make it. Lucan's just over there. Revelio. Leviosa. ว้าวใช้เลเวลซ่าเนี่ย Revelio. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? สนใจ Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. นั่นไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยbreakthrough yellow shell target lock R3 Leviosa. Leviosa! You're better than that! ขอตัวนู้น Come on, stupid one. เอาไปปิดไฟไปกินครับผม อ๋อมีคูลดาวน์ด้วย Protego. Crank a winner! ไม่ต้องลงครับซี่ว่ะ Not on that round. Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. โอเค เดี๋ยว Again, มาใหม่ congratulations on your first crossed wands victory. Well fought. Hope to see you Dai. back here again. ได้อะไรอ่ะ
Revelio. เฮ้ย Lumos. ไม่เข้า ตัวนี้ Revelio. หมวกใหม่แฮะนี่หมวกใหม่แต่ไม่สวยเลย มันไม่สวยอ่ะ แต่ดีเฟนส์แบบใส่ไปก่อนครับ โอเค เราจะไปเควสหลักอันต่อไป น่าจะใกล้สุดอันนี้ Lumos. รูปภาพเหรอฮะ คุ้นๆนะ น่าจะแถวนี้ปะ Revelio. Lumos. Revelio. How nice to see you, my young friend. Lumos. Revelio. เจอแล้วอยู่นี่ Lumos. ตามมา Revelio. เอาใหม่ Lumos. ตามมา ในระหว่างที่จะพากลับไปที่รูปภาพนะฮะ ดันเจอของอีก เฮ้ย ชุดทองครับ โ
วิแมวถึงแล้วคือ6ครับผมในเรื่องไม่ไปถึงไหนแต่เราเก็บของเพิ่มเวลก่อน25มันมีกี่อันวะเนี่ยฟิลไกด์เนี่ยค่อนข้างเยอะนำทางทีครับไปเรียนและเราจะไปเรียนและทำตามเควสและชั้นบนRevelio. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't. I spend all day in the Great Hall. It's always so warm and lively. And then the werewolves join the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. Leviosa. Revelio. โอ้อะไรเนี่ย Revelio. Lumos. Leviosa. Revelio. Off on another Astronomy adventure, Tower are we? แน่หุ่นตะกี้มันกระทืบเท้าอีกอะ Lumos. น่าจะชั้นบนนี่ไงอุ๊ปส์อันนี้ต้องทำอะไรได้แน่ๆเลยครับเพราะว่าเห็น2 อันแล้ว Lumos.
นี่เราจะไปเมนสตอรี่แล้วเนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะครับไปจริงแล้วนี่คืออันตะกี้ที่เราเดินมาหรือปะใส่ชุดทองคนเดียวเลยครับ Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? ไม่มีใครจำได้เลย Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โยนหนังสืออะไปเลยโอ้โหอาเซียว Akio. แอคเคียว That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Hey. So why don't we have our newest student start us off? ให้ดึงมาเหรอเคียว Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Accio, think of this like splendid! Don't lose your composure. ดึงยังไง
ปล่อยยังไง Excellent, but not to worry. That's it. Happens to the best of us. อย่างแย่ Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Peace up. That is how it's done. My gosh. Easy. Very good. Here we go. Phew. คาถาเฮ้ย โอ้โห เร็วไปปะ Let us begin. ขี้โกงอ่ะอุ้ย โอ้ เราได้50ยังไงก็แพ้อันนี้ว้าอย่างแย่ ฉันแพ้ อยากเล่นอีกรอบได้ไหมฮะ Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. That ดึง is แล้ว how ปล่อย it's เลยแฮะ done. Splendid. โอเค รู้เรื่อง Peace up. รู้เรื่องแล้วเอ๊ะยังดึงได้อีกเหรอ คาถาอาคม ลืมหยุดแย่ ผมเอาอีกแล้วทุกคน น่าจะแพ้ Here we go. ยังไงผมก็แพ้ Brilliant. โอ้โหอยากเล่นอีก อยากเล่นอีก อยากเล่นอีกรอบ แพ้ทุกตา Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
ไม่อยากรู้เลย Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio. A word, if you would. If you're You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Revelio. อ๋อ น่าจะเป็นเสียงอันนี้ วิสลีย์ไปหาศาสตราจารย์วิสลีย์ฮะ Hello. How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. คนที่คือคนที่ปลูกต้น Then ไม้ดี again, ปะ he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Revelio. วาร์ปไปใกล้ๆดีกว่า นำทางที Revelio. เฮ้เหมือนมีเควสย่อยตรงนี้เลย ชั้นบนเหรอ I brought sweets from Honeydew. โอ้ยขอโทษครับ I really have made a mess of things. Is everything all right? ใครชื่อ Oh, อะไร hello. คริสซิดา Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. Oh, there are only man. 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed.
bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. โอเคเราต้องไปหา Flying off the shelf Flying off the shelf หา Cressida Flying Book ครับ from the library นั่นคืออะไร นั่นคือเจ้าฮะหายไปไหนอะ Leviosa อ๋อต้องดึงเอาไหมโอเคต้องดึงครับ I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Revelio หาหนังสือของ Cressida ก่อนนะฮะเหลืออีก4 เล่มเฮ้ยขึ้นโต๊ะได้เลยเหรอขึ้นโต๊ะได้เลยเหรอนี่เหยียบ This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. เจอไดอารี่ครับนู่น2 อันเหลืออีกเล่มตะกี้อยู่ตรงแถวเนี้ยไปไหนละ Revelio นู่นครบเฮ้ยไม่ครบนะเหลืออีกอันRevelio เรียบร้อยคร That's บ the last book. Now to take them back to Cressida. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. โอเคเควสหมดแล้วฮะเพราะฉะนั้นไปหา Professor Weasley
เอ๊ะ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. อยากได้ไม้ใหม่ I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ไปกับเซบาสเตียนเหรอเนตตี้คือใครนัทไซโอนายโอ้ไปกับเซ I'd บาส like เตีย to น go ก่อน with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ooh. Speak to Professor Ronan to receive your first assignment. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. ศาสตราจารย์คนอื่นอาจจะให้เรียนในรุ่นไอ้นี่มาก่อนขั้นต้นอะไรฮะก่อนจะสอน Back to me. We will have you casting Reparo in no time. โอเคฉัน I'll จะ start ทำ on the task right away, Professor. Search area on minimap นะฮะเขาจะให้เราไปหา something สองอย่างนี้ โอเค Professor Ronan นะครับ assignment นะครับคือมีเรื่องให้เราไปทำสองเรื่องเพื่อที่จะ correct flying page เพื่อที่จะให้เรา
ได้เรียน Reparo นี่ This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. โอเคเราต้องเก็บไอ้นี่ให้ศาสตราจารย์นะฮะกระดาษลอยได้โอเคเดี๋ยวนะผมลองอันนี้ก่อน Leviosoสนุกแค่ได้ไล่เวทก็สนุกแล้วอะเอาพุ่งตรง A flying page must be around here somewhere. Akio โอ้เกมมันเพลินดีนะโอเคเราเก็บครบแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ศาสตราจารย์โรนิน I trust the preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. มาเตรียมพร้อม Remember, your wand is a conduit of your magic. Repair เหรออ๋อซ่อมเหรอเครื่องสัญลักษณ์เหมือนซ่อมเลยซ่อมจริงๆด้วย Can be used to mend broken ซ่อมสะพานซ่อมอะไรพวกนี้ That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. เขาจะให้เราไปลองซ่อมของครับเป็นรูปปั้นได้อาจารย์อยู่ที่ไหนที่ไหนสักที่ครับผม Revelio. อะไรมันกิ้ง If only a new student would help me with my stuff. นี่เราตีให้พังก่อนแล้วเราก็ซ่อม เป็นการเทส Might some kind soul วัน help นี้มีเควส me? ครับผมเซโนเบีย Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak. นก The girl whom everyone at school hates for no reason. ทำไมทุกคนต้องเกลียดเธอ Everyone hates you. ถามเหมือนฉันเลย Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst. That no-talent moon พูด mind. ที่บ้านเดียวเราเนี่ย I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I Gobstone was collection hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. โอ้โห Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is คือ one การ of ลง the โทษก็อาจจะไม่ค่อย worst ดีเท่าไหร่ losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. High Press เหรอ Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know เรา the ต้องไปช่วยหา necessary แน่ spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. ๆฉันเอง Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their ไป hiding เอายังไง spots? เหรอ If I knew that, Fine. I'd get them myself.
Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. โอเคเดี๋ยวช่วยหาโอเค I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. โอเครับเควสไปก่อนฮะก๊อปออฟก๊อปสตูดI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. อันนี้คือที่จานบอกแน่เลย Repairer กลับมาที่งานของอาจารย์ก่อนซ่อมรูปปั้นครับผมกรี๊ดอะไรอ่ะฮัลโหลมองอะไรครับมองอะไรครับกรี๊ดอะไรอ่ะฮะกรี๊ดอะไรอ่ะอ้าวศาสตราจารย์หายทิ้งฉันไว้กลางทางอีกแล้วทุกคนอันนี้คือเควสย่อยเซโนเบียนะครับเราไปช่วยเก็บก่อนก็ได้ Revelio อ๋อมันเป็นวงครับในรัศมีแถวเนี้ยมีลูกหนึ่ง I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. อ๋อเดินเจอแล้ว Accio Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. อันต่อไปชั้นบนเหรอเราช่วยเซโนเบียก่อนครับเควสหลักรอแป๊บได้ปะอยู่ที่สูงนะฮะ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Off on another adventure, are we? อ๋อได้เจอคบเพลิงด้วยเวลเพิ่มด้วยไม่ใช่ฮะลูกแก้วอยู่ข้างล่างครับผมแต่เราขึ้นมาทำอะไรเนี่ยเอาล่ะผมได้ผ้าพันคอแป๊บหนึ่งว้าวชุดมันเริ่มไม่แมทเลยสักอย่างไม่เป็นไรเราใส่เอาสเตตัสครับผม Revelio โมเดลมือมูดิวะโอไนจากโปรเฟสเซอร์มาทิลดาวิสลีย์ฮ่าอันนี้ Levioso Accio Repairer Lumos Revelio อันนี้มันลูกแก้วมันเรืองแสงว่ะโทษครับลงแล้วเรามาหาลูกแก้ว I'd ต่ better อ keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. นั่นไงมีแต่คนชอบเอาไปซ่อนในที่สูงๆนะฮะอยู่ข้างล่างโอเคลูกต่อไป You can't imagine how เจอแล้วเหลืออีก3 ลูก
เอ๊ะเกียร์สล็อตฟูลเหรอเราทำยังไงได้บ้าง อันนี้เยอะค่อนข้างเยอะ4 6อันไหนขายไม่ได้บ้างขายได้หมดเลยแฮะเวลพอยต์สแตนดาร์ดเดสทอยทิ้งแล้วกัน30เองลองดูเดสทอยได้อะไรผมอยากรู้ทิ้งเฉยๆเลยไม่ได้เลยโอเคผมได้หมวกอันใหม่มาฮะแลกกับอันตะกี้เราเริ่มแต่งตัวแปลกๆละ Levioso. Accio. Lumos. ยังไม่รู้ว่าจะทำไงกับกล่องลูกตาครับผม I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. เฮ้อว้าวคือผมต้องเก็บอันนี้เลยอะทำยังไงดีขอหยิบมือถือแป๊บเสร็จละอีซี่แล้วทีนี้อันนี้จะสอนวิธีคำนวณนะครับก็คือเอาอันแรกบวกอันที่2บวกอันที่3เป็น14อย่างเช่นอันแรกอันบนเป็นรูปไฮดราบวกอะไรเอ่ยแล้วก็บวก2นะฮะไม่เอาดูอันล่างดีกว่า4ปึ๊บอะไรเอ่ย2อันคือเลข3นะครับอันวงล่างก่อนวงล่างเพราะฉะนั้น3ก็คือ3เป็นรูปไฮดราเนาะ3เป็นรูปไฮดรา3เป็นรูปไฮดราอันนี้เป็นรูปไฮดราใช่ป่ะอันนี้คือไฮดราป่ะ3หัวงูดิบาซิลิสป่ะผมไม่รู้จักเลยโทษทีทุกคนจำได้ลางๆว่าเป็นงูส่วนข้างบนถ้าเป็น3 4 5ก็ต้องเป็นเบอร์4อะไรเอ่ย1อันก็ต้องเป็นเบอร์4เบอร์4ก็คือเจ้านี่เจ้าสิ่งนี้นกเหรอนกปะไอ้ยาอีซี่ว่ะทุกคนเปิดแล้วผมเปิดได้แล้วห้องแรก Skull and Candle Shelf โอ้โหง่ายๆครับผม Revelio. โอ้ยชุดเต็มอีกแล้วโหห้องนี้มันเป็นแหล่งเลยอะ Arrangement Tree Classroom รูปดาวนะครับ
ไหนดูสิ13 บวกตัวนี้เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ย2อันคือเลข5เลข5คือเจ้าสิ่งนี้เอาให้กดผิดเลข5คือเจ้า5ขานี้ส่วนอันบนเลข5ครับบวกกับsalamander 6เป็น11เพราะฉะนั้นเหลือเป็น4ก็คือเจ้านกอีกแล้วโอ้อีซี่ว่ะทุกคนพอมันมีโพยแล้วแบบอีซี่จัดประเด็นคือเกียร์ผมเต็มYou can sell exit gear at vendor เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาไปขายของก่อนงี้เหรอเรามาดูอันบนกันไออันบนเบอร์5จำได้แล้วไอตัว5ขาคือเบอร์5กับ6เป็น11และเหลือเลข6อะไรเอ่ยอันเดียวคือเลข6กับ salamander เลข6yes ส่วนอันนี้8นะครับไอเจ้าตัวที่เหมือนปลาหมึกนี่คือ7งั้นเราต้องการเลข1คือยูนิคอร์นอีซี่ว่ะทุกคนเปิดโพยเนี่ยอะไรรูปเฉยๆโอ้ยเต็มเกียร์เต็มว่ะซิงเดี๋ยวมาใหม่จำที่นี่ไว้ทุกคนจำให้ผมเลยเด็เฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเขาขี่ไม้กวาดเฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะยิงแม่งเฮ้ยลงมายิงไม่ได้ครับผมอย่ายิงเพื่อนไหนๆก็หลงI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. กดขึ้นดีกว่าให้มันไกลอยู่แถวนี้แหละนู่นWell, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what the fuss is about. นำทางนำทางดีกว่าง่ายๆครับผมขี้เกียจคิดเยอะอยู่ชั้นบนเหรอว้าวบันไดค่อยๆโผล่นี่มันเท่จริงๆเฮ้ยมีโรอยู่ตรงนี้ฮะอะไรเอ่ย2อัน19ดูสิ16 ลบ 9เดี๋ยวนะ16 บวก 9 เป็น 15ใช้4ครับผม
4คือนกฮูกเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยอันเดียวคือนกฮูกคือนกฮูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนกอะส่วนอันบนนะครับ15บวก2 17ต้องการอีก6เป็นสลาแมนเดอร์นั่นเองใช่ปะไม่รู้ผมพูดชื่อถูกไหมคิดว่าใช่อ่ะมันน่าจะใช่แหละเอ้ยไม่มีเอ้ยผมบวกอะไรผิดปะเอาใหม่23เนาะ23ลบ15 8ลบ2เหลือ6ไงก็ต้องสลับกันนะดิสลับกันอันนั้น2อันอันนี้อะไรเอ่ย2อันนี้เป็นนกเฮ้ยไม่มีเฮ้ยงงละเอาใหม่เจ้านั่น3 3 กับ 9ครับเป็น12เหลือ7เราต้องใช้7ก็คือเจ้าสิ่งนั้นแหละถูกแล้วเปิดเลยถูกต้องแน่นอนว่าเกียร์ผมเต็มเพื่ออะไรเนี้ยเปิดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่โอ้ทำไมมันถือของได้น้อยจังเลยยะอยากขึ้นอีกอะทำไมมันนำทางไปทางนี้นี่คือทางขึ้นนั่นแหละ I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. โอ้ยเต็ม Off on another adventure, are we? เจอแล้วเหลืออีก1เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้คุณมายืนรอผมถึงตรงนี้เลยเหรอฮอกวอตส์เป็นถ้วยรางวัลนะครับ7 ปีสอนอะไรสักอย่างผมไม่ทันดูแต่ว่าช่างมันเถอะผมกำลังหาลูกแก้วเจอพอดีเลย That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. I should go to see her ไม่ใช่เธอเหรอเซโนเบียน่ะไม่ใช่ปะไม่ใช่แฮะโอ้ยเกียร์เต็มเซ็งจัดHouse Elf Armor เฮ้ยทืบทงก็ทืบเท้าโอ้แถวนี้แบบฟิลเพจเยอะจัดRevelio อันนี้ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased. ไปเราต้อง return to Zenobia ละวับนี่ด้วยกันน่าจะใกล้สุดRevelio ทำไมมันขึ้นกล่องขึ้นรูปกล่องคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาทำอะไรนี่เนี่ยI hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, เจอ Zenobia. แล้วเจอหมดแล้ว I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, ขิงเลย may I have my gobstones back? Of เอาไปดิ course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the Okay. trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. โดนแน่ เองอ่ะ โดนทำโทษแน่เพื่อนปึ๊บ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 เควสน่าจะหมด เราไปเควสหลักดีกว่าร้านค้าครับผม เป็นสิ่งที่ผมแบบจำเป็นสุดแล้วตอนเนี้ยคือผมจำเป็นต้องไปขายเกียร์ทิ้ง เกียร์ไม่ใช้เนี่ย เป็นเงินเป็นทองหมดอะ